Aya basiya. We found love Liana. Dukomeza I spit on your grave kabiri part 2. Ati bimeze nka diama y'umuhondo mu burumuri. Ati ubu none handi iruhande. Ibicucucucu byacu biri guhura. Icyo nicyo bisaba ngo wumve uri muzima. Okay yo. Dutangira I spit on your grave. Atuko niko niyumva kandi ubu sinabihakana amagambo. Ati nkoye kubireka bikagenda. We found love in a hopeless place. Cyangwa se twabonye urukundo ahandi tutabikekaga. We found love in a hopeless place. Twabonye urukundo hamwe tutakekaga ko ruhari. Okay yo. Dutangira ngo iki? I spit on your grave kabiri. Abarebye filime zose hola kuva watangira kugerana n'uyu munsi. Iyi niyo filime ya mbere iri top rated. Ibaze filime nanjye mbagiye gukora ariko vuga ibintu ngiye gukora ntago bisanzwe. Mwaranyibaje. Niba karirimbo ka Rihanna. Dutangira turya show by spit on your grave. Igituro cyawe ndakivumye part 2. Rimwe sinebahaye ejo bundi. Ati babimeze nka rwa rumuri rurasira mu muryango ufunguye. Urukundo n'ubuzima ni ibintu utagabanya. Ati biba bimeze noneho nkaho mpindukiye nje kukureba nyine nshaka ibirenze. Ese uri kumva gutera k'umutima wanje mu mutwe wanje? Is the way I'm feeling and I can just deny. Nibwo buryo niyumvamo kandi sinabihakana. But I've got to let it go. Ariko ngomba kubireka bikagenda. Twabonye urukundo hamwe tutabikeka. Twabonye urukundo hamwe tutabikekaga. Okay yo. Twabonye urukundo hamwe tutabikeka. Okay yo. Reka nze mbahe shosha. Ngiye kubahereza filime ya mbere y'amateka. By the way, abana bafite munsi y'imyaka 18, abagore batwite, n'abantu muzi ko mugira ubwoba bwa hafi. Iyi filime ntago mwemere kuyireba, especially abantu batwite n'abana bari munsi y'imyaka 18. Abobo iyi filime ntago mwemere kuyireba. Ati urukundo twarubonye aho tutarukekaga. Umukobwa amaze kuba umukapa asigaye atunze mu mabiliyoni y'amadolari ameze neza. Mwana avukiye ku kirwa USA yayiyoboje inkoni y'icyuma. Ameze neza tubaza no kubomorana. Akaya. 1, 2, 3, here we go yo. Ako ni iki ntazaba. Ndi mwasenze Imana mumburana iki? We found love in a hopeless place. Ahantu hatari ibyiringiro niho twe twaboneye urukundo. Hamwe twumvaga ko nta rukundo rwaboneka niho twe twaruboneye. Katurye show noneho. Waba ushaka